turabashimiye cyane kandi tukomeza kubaha ikaze ku makuru tubagezaho. Turagarutse rero nanone ni mu isi ya coronavirusi turimo kugenda n'ubundi tugarukaho. Inkuru tugarutseho rero uyu munsi iragira iti coronavirusi muri Kenya, abantu hafi 100 bose barimo umudepite bafunzwe bazira gusangwa mu tubari bagiye kunywa. Ni inkuru dusoma cyangwa se dukesha urubuga rwa BBC, aho mvuga ko polisi ya Kenya yataye muri yombi muri weekend ya Pasika ikanafunga abantu bagera ku 100 bariho banywa inzoga mu tubari bishe amabwiriza yo kurwanya ikwirakwizwa rya coronavirus. Aba bafashwe bose bagomba gushyirwa mu kato bazamaramo iminsi 14 nyuma bakagezwa mu nkiko baregwa kurenga ku mabwiriza abuza abantu kwegerana no guteranira hamwe. Muri abo bafashwe harimo umudepite wa Nairobi, umucamanza ndetse n'abapolisi benshi bashinjwa ko bariho banywera mu tubari ahantu hatandukanye muri uwo mujyi. Muri Kenya coronavirus imaze kwica abantu 9 naho abagera kuri 208 barayanduye. Polisi ya Kenya yakoze umukwabo mu tubari mu mujyi wa Nairobi twari dufunguye mu masaha y'umukwabo muri weekend ya Pasika yageze ejo ku wa mbere, ubwo nawo wari umunsi w'ikiruhuko. Minisitiri w'ubuzima muri Kenya ejo ku wa mbere yatangaje ko leta itazadohoka vuba aha ingamba zo kurwanya iki cyorezo cya coronavirus. Mu ngamba zafashwe harimo umukwabo utegeka abantu bose kuba bari mu ngo zabo saa 9 z'ijoro kugeza saa 11 za mu gitondo. Harimo kandi ko abantu bose basohotse mu ngo zabo bambara udukoresho tuzwi nka mask. Intara zimwe zirimo Nairobi, Kwale, Kilifi na Mombasa zifatwa nk'ahiganje ubwandu. Nta muntu wemerewe kuzinjiramo cyangwa ngo azisohokemo. Abantu kandi babujijwe guhurira ahantu hose ari benshi. Leta yategetse ko abantu bose bapfuye bazize coronavirus bagomba gushyingurwa mu masaha 28 kandi bihagarikiwe n'abashinzwe ubuzima. Bibaye nyuma yo kwinuba kw'abaturage kuko umwe mu bishwe na COVID-19 muri weekend yashyinguwe huti ndetse n'abo mu muryango we bakabuzwa kugeraho yariho ashyingurwa. Iyi ni inkuru ya BBC mu ishami ry'Ikinyarwanda, mukaba mwayisomerwaga hano ku Ibendera TV. Tubashimiye uburyo mukomeza kubana natwe. Kora like ndetse na subscribe, dukomeze gufatanya muri uru rugendo rwo kubaka isi y'amakuru yo ku isoko. Mugire ubuzima bwiza.